I vegn tscherchà calaurs albas. Siva chi dà quels mumaints chi egna degn da duas oder da trais forsa. Tuttenina degn cler co alvagiain alv, alvagiain, il schien alv, quel in sesez è cler chi sto avair qua insatge alv. Per me egl ussa co il gips interessant. I va emprem tschercher la calour, fatg pigments e siva s'accurgi chi ch'igl è propi la qualità da gips chi sai luvrar per far sculpturas. Schi fatg quel pertschert. Allora è üna gronda lavur spirituala. Allora è il luvrar cul material e luvrar vi da mamez. Schi quei gartegia, allora è quel per me betg angal quel aspect chi art so esser in furma da guerimaint. I so er esser allora in pass anavant ent il svilup eir spiritual, sch'ins vot, ni ent il svilup scu uman eir simplamaing. I crei chi art è eir üna fuorma da communicaziun. La fuorma da communicaziun per deir insatgi ch'ins sa forsa betg deir. Ina pussibilitad è ch'igl è forsa insatgi ch'igl è betg simpel dad exprimer, perché ch'igl è o da far cun sentimaints oder cun emoziuns. L'oter è forsa eir perquel chi ho da far cun üna situaziun chi è pü complexa chi quel chi riva in quel mumaint chi fatsch quel insomma da chapeir. Forsa ho eir da far cun la situaziun chi la mia mamma è adoptada ad i Quel dat üna structura enten famiglia, betg? Sch'ins ha ina ina istorgia davos tiers oder ad i crei eir ch'igl è ina moda, a maniera da da surviver quellas quellas chosas chi èn betg uschè simplas. A l'art dat el me sco instrumaints per luvrar vi da que. Il piteir è avant, la art è la pussibilitad da dad exprimer ad al schlier se. Igl è piuttost il contrari, crei che il far art è in process da guerimaint, da Heilungsprozess. Ich crei che ins sto sco artist ins pitescha, allura fan ins forsa er insatge fallò. Nu stuess ins midar il medium forsa. I lavoro enten üna sala da gimnastica chi era ün pêr ons be planizigieda scu sala da gimnastica. Uossa vaia dit so aint qua in meis atelier perché chi i tschercheva ün lia per luvrar ed isto ed eir quel qua è circumstanzas fich optimalas per luvrar. Enten ün lia chi eir quieta, chi va ans sez tuot las pussibilitats chi dov per savair esser creativ a savair luvrar, ja. Quel tetel è antupada The bee dreams up the flower and the flower dreams up the bee. Perché chi è proprio uscheia chi la fuorma dellas flurs e la fuorma dils aviouls han da far insatgei in cun l'oter. Scha gess il gia betg ch'ils aviouls peglian insatgei our la flur, els rivessan forsa betg aint. Sch'ins peglia allura or insatgi or da quel or da quella simbiosa oder da quella relaziun, allura dat il l'oter eir be pli, perché chi els èn dependents, interdependents. E quel è quel chi catta eir bel vi da nous. Nus eschan eir dependents, angal sa depurtainsa betg uschè minchatant. Nus eschan piuttost scu mairs chi èn sen cuorta vista, anstagl scu evlas chi èn forsa sen lunga vista. Oder scu chi indians han per exaimpel, i sa ussa betg pli precis, davigl allura uschè ün'idea da pensar quel ch'ins fo per las proximas set generaziuns. Ed i chat quella perspectiva fich interessanta. Ad or da quel motiv vai allura eir s'accurgì chi sa be ple dovrar material chi sa betg bleras da las mias lavurs savessan simplamaing pattar ant il compost. Il meglier füss il schi quellas lavurs savessan turnar anavos ant la nateira sainza far ün donn. Quella illusiun chi la art prova da da cuntanger enten bleras situaziuns da betg lair esser finibla oder scu dins, da betg lair esser eir l'art dat net en polvra. Co sains far tantas restauraziuns e robas scu ch'ins vot, e neda è el simplamaing passò. E quel è eir quel chi cat an sesez interessant per me scu artist i fiss cuntaint sch'ins laschess las mias ovras simplamaing eir. A betg provar da mantegner ellas oder provar, quel è simplamaing part della della istorgia qua. I cat bel schi manchen nous ün toc oder schi, ja, quel è oder schi insatgi oter fa forsa anavant ne cun ellas. E forsa era üna bella idea.